Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateinCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bene ragazzi siamo i GRAN, siamo tornati con un nuovo episodio 8 di John One In versione infernale In versione infernale perché oggi va un fritto cani Quindi io oggi Cappuccio, Porca Troia, Falcao e Tiago Costa Dagli! E Runei Cazzo! Runei E Runei Sanchez E Sanchez E Sciurle E Sciurle E Cazzo E Cazzo Orca Troia Orca Troia Vai così Dai Comunque oggi sembrano tipo un preservativo Dai Va bene così Dobbiamo vincere perché questa stagione sta andando bene Forse riusciamo a vedere la luce della quinta stagione Prima del duemila Quattro Prima del duemila quindici Sì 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 Bravi bravi applausi E' bravo E' bravo Vecchi trapani all'assalto ragazzi Guarda subito Mamma mia che palla Questo gioca pure lento capito Già lento di suo Sì ci mette tre ore per capire cosa deve fare Guardalo dall'altra parte C'è sta Ciruzzo dall'altra parte Che cazzata che mi ha fatto C'è sta Ciruzzo Che cazzata che cazzata Non è cazzata Che passaggio di merda Mi fa cambiare l'idea 40 volte Eeeh Oh oh Bella che passaggio Vattene in porta Ma che cazzata hai fatto Già ha rallentato Ma gioca E' tua E' tua Tu muori Adesso Allora innanzitutto Ho fatto una rallentata Perché non si sa Così a buffo E poi il tiro dall'ora è impossibile Quindi Oh Che Oddio fallo Dai vaffanculo Annaggia Un mezzo c'è andato Che cazzò era Tanto fa freddo Ma io mi tiro sui miei maniche Ah gabbè Mi devo impegnare Capito Comunque regà Perché gioca Come facciamo a giocare Come giocare 2 Ce lo scrivete sempre Dovete creare un'altra account Vi prego Non ciò chi deve più Ma è davvero comunque Poi ci hanno detto loro Come giocare 2 C'è c'è Infatti C2 No Ciruz Immobile Madonna mia che palle Questo come gioca Dio mio Ti da culo Ma sono ancora al ventottesimo Una partita è lenta E' tutto lento E' tutto lento Quarta Quarta Tre ore Vedeci Cazzo Vai Bello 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 Oh l'hai visto leva L'hai visto leva Perché sto passaggio Cazzo ne so Oh Zazza Con due Ma bambam Culo Carca se mi facevi asciolata era meglio No perché la spazzava Ma guarda sto coglione Cioè io pensavo la spazzasse Per quello sono entrato in scivolata Lo fa proprio alla Simone Hai presa te Hai presa te Marcolino Marcolino Ancora Marcolino Marcolino No non è fallo Passa Passa Lois Che Perché pensavo stessi in mezzo In mezzo In mezzo In mezzo In mezzo In mezzo Seguro In mezzo Da guarda che culo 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 Tutto il resto Più che altro È il primo tiro Della partita È no Hier Della partita No non suo Della partita Dai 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 Va bene C'è la tre ore Oh oh Che è successo Oh giro Incredible Ciruzzo Ciruzzo se ne vuole andare Ciruzzo se ne va Se ne va Ciruzzo Va culo Che cazzo Non ti fa giocare bene Quella No Ma vaffanculo Maddonna che por diè Cioè giusto gli ecocosti Che vattivo scatti Vedi Viglia Viglia Porta città Che cassa fischiato Dai ma non è fallo Quello Sì Che era Dai da Lorois Da Lorois Immobile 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 Ma vaffanculo No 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 C'è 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 Perchè sei rimasto fermo Perchè sei rimasto fermo la Vai su Ialevi Fallo Dai no Non ci voglio credere Non ci voglio credere Ma che cazzo Ma la col sinistro Si mette a tirare Ma che è stupido Mannaggia oh Mannaggia quanto c'è Oh ha fatto un tiro solo Bello bello Dei tu potenza proprio Bello Bello Dai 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 Lo sapevo Ecco i capelli Miei Merda Guarda Per cui si è messo il capruccio E questo Sì C'è Fallo per lui Ma sbragato per te Era Pareggio al novantesimo Vai Guardami No Vabbè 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 Mania Vabbè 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 Niente Non ci siamo fatta Comunque regà Porco tu che sfiga Non è possibile Più che altro che palle Sta partita con questo Mamma mia Comunque dai Abbiamo agguantato Un pareggio importante Perché Siamo sempre Noi Ma possiamo farlo Però io vorrei farvi notare Ogni volta che dice Possiamo vedere la luce Divisione nuova E cazzi Andiamo sempre a pareggio a perde Va bene Vabbè Va bene Dai Se vediamo domani Dai Bella Bella